Channel Ensera enggau Jerita Tuai. Nya alai, pecah periuk tanah ganti periuk tani, padam bulan ganti matahari, parai sida tuai ganti tubuh kami. Oohaa! Iya, selamat lemai menyadi selamat begulai baru kitai au ba ensera Keling tusun ke 25 tu menyadi ke ujung ke agi. Ba tusun ke 24 dia aku ninggal kita menyadi sentang sida uncha unching Junau anak Antu Runyam enggau Pengulu Nyimbang mega menyadi sida ke ngelaban bala Raja Naga nya deh. Nya alai diatu tinggal dua iku aja bala Raja Naga nya menyadi. Nya ke danti sida Keling ke datai enda nemu nama utai ke patut digaga tudah Keling sepengudah betemu enggau sida dua iku nya. Nyadi tubuh lapan udah dibunuh. Dua iku aja enda dibunuh. Ha, nya ulih dinga kitai ba tusun ke 24 menyadi. Nya alai aram kitai nyambung ba tusun ke 25. Nya meh sepengudah sida ke ngereja ke tubuh lapan iku. Tudah Uncha nyu nuduk kediri empu menyadi bekenya mega bala menyadi ke bukai. Lama amat meh apai tunda datai pia ku jaku. Nama malai ngelama lama nya engka bisi utai bukai meh kerandau enggau Raja Ribai menyadi. Oh nyu pengelama ke nganti nya baru nadai didinga ngangau ari luar rumah nya tadi deh ke endur sida ke nangkap bala Raja Naga nya. Bisi dia igat pia ku jaku au ditu apai tama kitu endang te dalam tu. Nya alai ninga ke munyi nya tama, nya meda peda tudah Keling menyadi dan nama ke terimpu. Tangkan ke tudah Kemping Padi, udah nya ditangkan ke mega tudah Raja Langit. Nya udah nya menyadi adat kenyit bala sida Junau sida Uncha Unching menyadi. Meda da orang siku datai entudi sida nya tadi, entudi sida tiga. Nya alai lebuh sida ke merati ke menyadi tinggi amat ga besai tubuh. Empu ga beragum buk ga buban ku anak gamal nyu burak buk tinggi tudah keling keping padi enggau raja langit tang tinggi agi mega orang nya. Idung mega panjai. Nya alai, lama amat tudah Junau merati ke orang ke entudi nya tadi menyadi nyunda ngibuh ke munsuh kedua iku nya agi. Bala sida tu meda pai tuai orang ke nitih ke sida Keling. Nya alai, lebuh tudah Keling ke datai dia menyadi nya tudah Keling lalu bejaku enggau sida nya. Igat, tu aki kita Igat. Baru pansut iya nya. Nya alai enda nyamai enda ngemai iya ngambi ke betemu enggau kita. Pia ku tudah tanya nya tadi dah. Tudah Keling bejaku enggau anak iya Junau, Unchau Unching mega dia meh nya menyadi. Nya alai tudah Keling lalu madah tu meraja ribai menyadi aki jemuring kita. Pia deh ku jaku. Depalik sida tiga nya menyadi perati ke manah pendiau. Tu meh keterubah sida iya betemu enggau aki sida Raja Ribai menyadi Jemuring Gading. Nya alai tudah Uncha lalu mansang semak ngelawa Raja Ribai. Iya lalu nabi aki tuai iya nya lalu merap mega. Entudi ku tudah Unching pia mega tudah Junau mega menyadi lalu merap sama. Udah nya lalu Pengulu Nyimbang udah nya mega menyadi anak Antu Runyam. Nya alai dedinga tudah Unching bejaku munyi tu ngagai aki ribai iya. Aki, tu meh keterubah kami meda dih aki. Sepelama kami menyadi tudah ada. Nyadi ke ba mua nya aka aku Uncha Manua Banda. Lalu aku aki Unching Manua Biring. Lalu tu siku Junau Semalau Lemai. Kami tiga mega agi ngembuan darah getah bala kitai ari menua Panggau Libau. Betuah meh kami tiga agi ulih betemu enggau di ulih mega meda di. Nyu asai ke dabi mimpi. Nya alai lebuh ke meda di aki nyu bemua kaki kami nyemuring mega laban aku empu enda kala meda aki nyemuring. Nya alai aki enggau tu aku meri pengaga ati mega ketegal di ngabas. Taja kami enda datai niki ke meligai di aki. Tu aja meh chara kami ulih nulung, ulih nampung niti nali chara pengidup kita ke dulu suba. Pia ku jaku Unching menyadi jarang amat Unching mansut ke penemu munyi nya. Laban ngelama tu aka Unchai ke selalu bejaku tang ke sekali tu iya bejaku. Nya metudah agi ribai menyadi merati ke siku-siku deperening ngagai uncha. Deperening kia mega ngagai unching. Iya meda mua dua iku nya menyadi sebaka amat-amat. Nya meh iya bejaku. Enti aku betemu enggau seduai di uchu tenda meh aku ngelala ni bagi. Pia mega menyadi Depening ke ngagai Junau semalau lemai. Dei anak sapa dah uchu. Dua iku tu tadi anak Keling Rasi Nading. Aki, aku mah anak Kemping Padi. Junau semalau lemai aku. Pia ku tudah Junau. Nyaut aki ribai iya menyadi. Enggau. Nya alai, gaga mega aki Ribai ulih betemu enggau bala uchu iya taja pen ukai uchu ada iya menyadi. Uchu iya sepiak aki Jemuring. Ngelama tu, semua dendam, semua laya seduai aki Jemuring nadai dikingat, nadai dikibuhka agi. Sepengudah sepengudah iya ke meda bala uchu bala anak nyemuring gading menyadi. Nya alai dia da tudah Raja Ribai iya lalu bejaku nengkadah langit merening ke atas. Aka aku nyemuring gading gila gundi sepit api. Tu meh keterubah aku meda peturun di. Nya alai lantang gaga meh aku aka meda semua pengidup di semua suku juru purih pantih di. Manah meh aja di ngelama tu endang ngasuh bala anak telesak uchu ambu kitai bedendam enggau pangan diri. Endang patut mega enti nunda ke jaku. Di minching ngiring embing sida iya ngelama tu di menua kitai di Panggau Libau. Aka aku nyemuring gading. Taja tua enda kala agi betemu lalu nuan diatu mega aka nadai agi di Panggau Libau. Tang ari tu ku ngasaika penyemak kaul ati kitai. Taja penudah pegi enda pulai agi ninggal ke menua mejam mata tang ukai reti pementas enggau penyayau di ngagai aku enggau bala menyadi ke bukai lenyau pia aja. Enda aku berendam nyentuk ke parai ka. Semua utai tu ditetak aku ba pengidup bala anak ke dudi hari ila. Ngambika sida nemu ngaul bala anak telesak di nya alai aku Raja Ribai. Endang beterima kasih besai amat ngagai bala anak telesak di aka. Taja petua enda lama begulai. Pia deka sada tudah Raja Ribai menyadi sepengudah meda bala uchu anak telesak nyemuring gading. Dinga ada lalu bemunyi mega kilat nyebar manchar beguruh mega delangit. Ninga jaku Raja Ribai ke bekenya. Engka nya mega menyadi ke tanda tudah nyemuring gading ulih ninga ke jaku menyadi iya Raja Ribai ke pindah ke tasik besai menya menyadi. Lebuh ke bebagi reta mindah ngemai pengembai ubat jedian. Nya alai, udah sida ke berandau bejaku iya ke meratika bala sida anak telesak nyemuring gading menyadi uchu ichit iya nya. Nya baru Raja Ribai lalu merening ngagai munsuh dua iku. Lebuh Raja Ribai ke merening munsuh dua iku nya menyadi nya mentudah Raja Ribai lalu mansang semak. Taja pai udah tuai gamal menyadi tang pengering tubuh segi agi besai. Mansang tudah kenu ku jerita tudah Raja Ribai tadar sipak eh tubuh siku nya menyadi peda tada bepusin degasak kia. Kita tu ke jelu antu ke ngachau pengidup kami ke ditu. Ngelama tu kita sepeneka ngaga bala rayat kerabat aku ditu. Enti tubuh aku enda ulih ngereja kita, anang kita nyangka aku nadai purih pantih kediri empu. Tu bala aku ari menua Panggau Libau datai ngesah ka nyerang numbang ke menua kita. Nya meh menyadi siku ke begasing nya tadi. Amat nyu bebendar nguji ngetan ke tubuh diri empu menyadi degasak ke sipak aki ribai. Apu balat amat. Pia mega menyadi enda puas ati aki ribai. Ada mansang mega iya ngagai siku agi menyadi. Tertangkap iya ba tandan bau. Peda ada sagu ke aki ribai. Naka iya peninggi. Tada depangka ke aki ribai mega menyadi ngagai dinding batu. Peda tadang lingkang tubuh siku nya menyadi degasak ke aki ribai. Endur iya mantup ke ati diri empu ke chukup pedis ngagai bala rayat Raja Naga Tasik. Nya meh tudah Keling menyadi enda bejaku iya meda aya iya ke bekeja. Iya nemu aya iya udah pedis ati. Lalu maya nya nya mega menyadi peda ada begetar temilah tudah Junau. Dumba ka semua utai ke begugu mega maya nya menyadi ke didinga nyu beguruh munyi langit meda pemangah Raja Ribai. Sekumbang ke begetar tungkin temilah nya menyadi junau seki nemu. Tang maya nya ati iya enda kudi menyadi. Nya ke nyelai. Ora peda ilang agi nyemuring ada mansut kediri empu menyadi nerebai kediri empu ilang nya lalu inggap ba tapa jari Raja Ribai. Lalu tekala nya mega menyadi leka mata Raja Ribai depeda sida iya menyadi tebapi-api. Dah nemu Keling nemu nama utai ke ka nyadi. Tudah kemping padi nadai bemunyi menyadi. Tu keterubah iya meda. Amat kering aki ribai. Nya alai menyadi, tenda da sangka-sangka tudah aki ribai tenggau panjung-panjung diri empu. Ada mengkechit iya menyadi. Tar pan tap eh tubuh siku nya peda tada belah dua degasak kaki ribai menyadi. Ari pala nyentuk ke baruh. Siku nya tadi nyu belah dua tekala nya. Apu ngilik ke pala tudah uncha enggau unching menyadi. Reti nya tadi ilang aki nyemuring endang ilang sida nya menyadi mega. Aki ribai ulih nguna nya. Enda sengapa menya ko reti ne menyadi. Endang diri menyadi ulih mega nguna nya seagi getah darah orang Panggau. Enda puas ati mega tudah aki ribai menyadi. Dia da mata peda beapi-api merening siku agi. Meda baka nya, dia da kemping padi lalu nekat iya lalu bejaku munyi tu ngagai aki ribai. Aya, siku tu tinggal ke dulu aya. Engka siku tu bisi guna lebuh kitai ke datai ba menua Raja Naga Tasik. Lak ke dulu iya. Tang ti enggai bejaku tau achuk dulu nyawa diatu aya tetak enggau dilah iya. Enti enggai nyaut tanya kitai. Ngambi iya nemu. Nya meh menyadi. Ninga jaku kemping padi ke ka netak dilah siku nya menyadi tege gegetar. Nya meh ketuai bala sida ke ngemai nya tadi dah. Bala Raja Naga Tasik ke ngemai bala iya tubuh semilan iku agi bukai nya tadi. Ke niki ke pantai deh menyadi. Haa nya ketuai sida iya nya. Ke pedih ati ngagai Junau ke disebut Junau Palui Dadak ne. Ingat kita nya menyadi. Ulah tudah Junau. Ha. Meda tudah kemping padi ke ka netak dilah ti enggai nyaut nya mesiku nya gegetar ada lalu bejaku. Iya nama utai tanya kita wai nama utai tanya kita menyadi. Aku nyaut aku nyaut tanya aja nama utai ka tanya. Iya nuan anang bula ah. Pia ku Raja Langit ke ba tisi menyadi. Anang mula ti orang nanya. Enda, enda, enda aku bula. Nya meh menyadi tudah Raja Ribai lalu ngetu. Ninga kemping padi ke bejaku munyi nya. Raja Ribai lalu nyuaka ilang aki Jemuring ngagai tudah Junau. Nya alai lebuh nyuaka ilang nya menyadi dia Raja Ribai dulu bejaku ngagai tudah Junau. Uchu, taruh manah ke ilang aki kita Jemuring tu. Tu mega ilang pesaka bilik kitai nemu aku ngelala aku, ku kala meda tu suba. Lalu aku kala megai tang aku enda kala mantap ke ngena nya. Lebuh kami ke bebagi reta suba aki Jemuring di mempu ilang nya. Tu meh gaya iya. Aku empu udah mantap kena ngelebu ke danji. Nya alai taruh milang nya uchu sigi patut mega nempu di ketegal apai di Kemping Padi menyadi tuai Keling. Buji nadai utai bukai di Panggau Libau. Nya alai taruh uchu bisa ilang nya. Nya milang pesaka bilik tuai kitai suba. Taruh uchu. Aku nyukung. Aku ngamat ke semua utai. Nya alai menyadi betul mah nama utai ke patut dalam pengidup Keling. Meri anak kemping padi siti ilang ke tanda iya bebasa ke menyadi tuai iya. Nya alai menyadi sepengudah nya. Dia da Keling lalu mansang ngagai ketuai bala sedadu Raja Naga nya tadi deh ke tangkap sida nya menyadi. Dia iya lalu nanya, Nyampau iku kita ke agi bedau ba kapal din madah ngagai aku. Eh tuan. Ukai tuan. Aku munsuh adi. Aku enda ulih dikangau ke di tuan. Dalam pengidup kami nadai tuan. Kami ngena menyadi. Kami ngena akan. Kami ngena kami ngena buat. Kami ngena bakih. Kami ngena kaban. Enti munsuh sigi munsuh. Engka di endang lala Keling Rasin Ading Bujang Berani Kempang. Ahh ba ba kapal nyin agi bisi tubuh lima iko sida nganti penatai kami lalu tuju kami ka kitu ka ngiga utai ke dempa pia mega kami ka ngiga munsuh ke agi idup. Enti munyi nya bai kami ngagai kapal kita nya. Pia mega enti enda ngemai kami di segi parai bai mega kami ngagai menua Raja Naga Tasik. Ni jalai ke nyamai ditengah. Tang sekali singkang di salah enti mega deka parai. Pia ke tudah Keling menyadi. Nya alai siko nya lalu besemaya deka ngemai sida iya ngelawa kapal layar sida iya lalu ngelawa menua Raja Naga menyadi. Ninga siko nya setuju, dia deh Keling lalu bejaku enggau bala anak iya, bejaku mega enggau bala menyadi iya enggau aya iya Raja Ribai munyi tu. Nyadi kitai bebagi dua laban kitai bisi perau kitai mega. Tang aku enggai enda madah. Kita ke bala anak aku kita ke biak ngena perau kitai ke benung dijaga aki kita Raja Kenali diatu. Nyadi aku aki kita ribai pia mega apai di Kemping Padi Junau enggau di menyadi aku Raja Langit. kitai ngena kapal layar nya. Kitai deka nachah ke orang ari dalam nyin laban kitai deka nyelam ke dalam lubuk. Nyadi kita bala anak aku, kita deka nyerang orang ke ari atas laban perau kita sangkai di tengah-tengah menua. Semua orang ke ba luar, semua orang ke bejaga ari luar pintu kuta Raja Naga ditachah ke kita magang. Lalu kami tiga kami empat deka ngelaban ari baruh nyin, ari baruh tasik. Mupuk kitai diatu. Nya alai menyadi, mupuk meh bala sida orang Panggau tu menyadi au, enggau tu aku mega mupuk ninggal kita ba tusun ke 25 nganti betemu ba tusun ke 26 menyadi pejalai sida Keling ngelawa menua Raja Naga Tasik diatu. Nya iya. Rindu kitai ninga au. Nya alai mupuk aku menyadi. Terima kasih.